Ekeri na mwanya koigwa togokwana igoro ya university. Mwaigwa togokwana igoro ya university, a university is coming to North Mugirango. North Mugirango tari Nyamira ere? So, togende korosia emipango eywo, nimaete na tunasongea mbele, erinde to make sure na by September, God willing, University iga egoterekwa iga amonga bado Nyamira ekorete ki? Gekobekwa kiabonyoru Nyamira ekorete ki? Gekobekwa ande onsi gicha ebe North Mugirango. Ayio takoba amaye? Number 3 gose number 4 momaete naga rogoro ase tobwate National Polytechnic ekerubo gi'etai nakero nkiaba elevated gegasukigwa gochia igoro. Bono ekere National Polytechnic. Ayio namaye gose namabe?